Alhamdulillah, kita bersama lagi di Rampai Pagi untuk segmen Melayu Islam Beraja bersama dengan kita, tetamu kita iaitu Yang Mulia Tuan Dr. Haji Tassim bin Haji Bubakar, iaitu penolong kanan Profesor Universiti Brunei Darussalam. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, apa khabar pada pagi ini? Sihat ya? Alhamdulillah, sihat walafiat. Alhamdulillah. Jadi satu topik yang cukup menarik ya, mengenai dengan Melayu Islam Beraja mewujudkan generasi muda bermoral dan beretika. Jadi untuk lebih lanjut lagi, mungkin kita terus saja bertanyakan kepada Yang Mulia Doktor untuk menjelaskan dari segi konsep ya dalam hubungan Melayu Islam Beraja yang mewujudkan generasi muda bermoral dan beretika ini. Mungkin dapat dikongsikan, Doktor. Silakan. Terima kasih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertamanya saya terlebih dahulu mengucapkan selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-33 tahun yang akan berlangsung pada esok hari insyaAllah. Nah, jadi dalam membincangkan tentang Melayu Islam Beraja, mewujudkan generasi muda bermoral dan beretika, kita harus melihat terlebih dahulu tentang titah ke bawah dulu Yang Maha Mulia, Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hasnul Bolkiah Muizzuddin Wad Daulah, Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam pada 1 Januari 1984, yaitu negara Brunei Darussalam adalah dengan izin serta limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala akan untuk selama-lamanya kekal menjadi sebuah negara Melayu Islam Beraja. Dalam konteks ini kita akan melihat macam mana melalui titah yang telah dititahkan oleh ke bawah dulu Yang Maha Mulia, dalam hubungan kita akan melihat Melayu Islam Beraja mewujudkan generasi muda beretika dan bermoral. Kita perlu melihat terlebih dahulu kerana 37 tahun sudah negara kita sudah merdeka. Macam mana pembangunan di negara kita ini? Macam mana kita akan menuju kemajuan dalam pembangunan negara? Kita memerlukan generasi pada masa depan ini adalah pemimpin kepada negara kita, tonggak dan tulang belakang kepada negara kita. Justru karena itu, kita mengharapkan mereka ini sebagai pemimpin yang boleh memainkan peranan penting dalam membangun negara kita ini, yaitu negara Brunei Darussalam. Nah, jika kita memperkatakan tentang generasi muda ini, kita akan melihat dalam konteks macam mana. Bagi saya, ia akan melihat kepada golongan pelajar-pelajar dan mahasiswa, khususnya di pengajian tinggi. Insya Allah mereka ini akan tamat nanti dari pengajian tinggi dan mereka akan melibatkan diri dalam dunia pekerjaan. Justru karena itulah kita akan melihat bukan hanya pelajar-pelajar dan mahasiswa ini nanti untuk melengkapkan diri dengan ilmu pengetahuan, namun yang penting mereka mesti memiliki nilai-nilai moral dan juga mesti memiliki etika apabila mereka telah tamat daripada pengajian tinggi. Kenapa kita tahu bahwa mereka ini adalah bakal pemimpin yang akan bekerja di jabatan-jabatan kerajaan dan juga di pihak swasta nanti. Nah, karena inilah kita akan melihat, kita tidak mahu ada rakyat dan penduduk kita yang tidak bermoral ataupun beretika. Kita mahu negara kita maju, kita mahu melihat ke hadapan negara kita, kita mahu pelapis-pelapis kita ini, pemimpin-pemimpin kita ini untuk mewujudkan negara kita ini maju dalam bidang pendidikan, maju dalam bidang ekonomi, siasat dan politiknya. Namun jika nilai-nilai kerohanian dalam diri individu itu kurang, macam mana kita kan menggarap hal-hal tentang nilai-nilai kebruneian tersebut. Nah, justru karena itu kita akan melihat dari segi moral. Dan kita ingin mewujudkan, maksud mewujudkan di sini kita akan menjadikannya wujud ataupun benar-benar ada. Apa yang kita maukan, dalam bentuk mana ataupun dalam berupa mana yang kita maukan generasi muda ini pada masa hadapan. Itu dari segi konsep mewujudkan. Kalau kita melihat dari segi konsep moral pula, ia akan melihat apa maksud moral. Moral ialah berakhlak ataupun berkelakuan. Nah, kita akan melihat dalam hal ini, ia akan merujuk kepada maksud yaitu pegangan baik ataupun buruknya sesuatu perbuatan yang akan menjadi norma-norma kepada masyarakat tersebut. Dalam konteks ini kita akan melihat nilai-nilai ini ataupun norma-norma yang akan menjadi pegangan kepada seseorang itu,
ia akan mengatur tingkah laku kita, perjalanan hidup kita dalam sesebuah masyarakat ataupun dalam sesebuah negara itu. Nah, justru kerana ini kita akan melihat mempunyai akhlak yang baik, yang tidak bertentangan dengan ajaran-ajaran Islam. Ini merupakan satu pegangan kepada kita selaku rakyat dan penduduk di negara, khususnya kepada generasi muda nanti, insyaAllah. Manakala etika pula ialah tentang prinsip ataupun moral yang bertanggungjawab untuk menentukan tindakan kita, sama ada yang itu yang baik ataupun yang buruk. Nah, berasaskan kepada inilah kita akan melihat ia akan menjadi panduan hidup kepada generasi muda pada masa akan datang, insya-Allah. Ya, insya-Allah ya. Baik, Tuan Doktor ya, kita juga ingin mengetahui mungkin ada cara ataupun bagaimana untuk kita ini menonjolkan unsur-unsur Melayu Islam Beraja, hubungannya dalam pendidikan di kalangan generasi muda di negara Brunei Darussalam ini. Mungkin dapat dijelaskan, silakan. Terima kasih. Kita akan melihat kepada titah Kabawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan, yaitu pada 20 Julai tahun 1991. Yaitu Baginda telah bertitah, di antaranya dalam kandungan titah menyebut tentang kemajuan dan bidang rohani dan mental. Banyak usaha telah dan akan dibuat, seperti mengadakan sekolah-sekolah bagi mengasuh dan mendidik anak-anak selaku generasi muda. Dalam konteks ini kita melihat generasi muda itu, yaitu para pelajar dan mahasiswa, bukan hanya menumpukan dalam bidang akademik mereka. Malahan mereka tidak akan dapat melupakan sahsiah diri mereka itu, yaitu dalam pembentukan pendidikan moral dan etika mereka. Nah, mau tidak mau kita akan melihat, bukan hanya melihat kepada kecemerlangan akademik. Itu yang penting. Bukan hanya kita melihat kepada kecemerlangan akademik, malah kita akan melihat kita tidak perlu melupakan sahsiah kita dan tidak melupakan nilai-nilai ataupun mempelajari tentang nilai dan harga diri kita sebagai orang Brunei itu. Hidup dalam bersosialisasi, mengikut cara hidup orang-orang Brunei itu. Dimanapun kita berada, sama ada dalam negeri ataupun di luar negeri, insya Allah kita akan dapat menanamkan nilai-nilai, ciri-ciri hidup cara orang Brunei itu. Nah, dalam konteks ini kita akan melihat juga, diharaplah kepada generasi muda ini, mereka akan tahu macam mana hidup berbudaya orang Melayu, orang Brunei ini mengikut ciri-ciri kebruneian tersebut. Maka atas dasar inilah kita akan melihat, yaitu dalam pendidikan dasar kurikulum, pengajaran Melayu Islam Beraja, yaitu dalam konteks Melayunya, dalam komponen Melayunya, yaitu ia akan menunjukkan unsur-unsur kebaikan yang berfaedah mengenai dengan cara berfikir, pertuturannya, sifatnya, sikapnya, budi pekertinya, dan juga adat lesam, adat istiadatnya, cara hidupnya orang-orang Brunei itu dalam ciri-ciri kehidupan bangsa Melayu Brunei itu. Dan perkara ini kita lihat ia tidak akan bertentangan dengan hukum syara, khususnya di negara kita yang mempunyai ajaran Islam, yaitu agama resmi kita ialah agama Islam di negara Brunei Darussalam. Dalam konteks Islam pula, kita melihat dalam komponen Islam itu, ia menunjukkan unsur-unsur yang berkebajikan dan bermanfaat mengenai dengan ajaran-ajaran agama Islam yang membolehkan kita orang Islam, terutama sekali generasi yang kehadapan ini, akan memastikan wujudnya ketenteraman dan keamanan dalam masyarakat kita dan juga dalam negara kita. Dalam konteks beraja pula, kita akan melihat, cuba menyemaikan dalam sistem pendidikan kita itu, menyemai dan memupuk rasa taat setia kepada Kabawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan Haji Asnaf Bolkiah, Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, yang merupakan lambang perpaduan dan kehidupan bermasyarakat dan bernegara di negara kita. Alhamdulillah, kalau kita melihat kepada etika Islam, yaitu yang terkandung dalam konsep amal ma'ruf nahi mungkar ini, ada beberapa ciri yang perlu kita lihat, khususnya kepada generasi muda, yaitu etika kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu beriman kepada Allah dan mengikut perintah Allah. Yang kedua, etika kita dalam Islam ialah etika diri kita, yaitu menjaga kesihatan kita, menjaga mental kita, kebersihan tubuh badan kita, kerohanian kita, dan juga menjaga jasmani kita. Kemudian etika dari segi keluarga juga harus kita perlihatkan, yaitu meliputi semua bentuk
pergaulan yang baik terhadap ahli keluarga, terhadap masyarakat ataupun dalam konteks bernegara di negara kita di negara Brunei Darussalam. Dan seterusnya itu etika bermasyarakat, yaitu dalam bermasyarakat perkara-perkara yang baik yang direstui oleh masyarakat itu dan tidak melakukan sebarang perkara-perkara yang tidak diingini. Seperti misalnya kita mestilah mempunyai sifat amanah, sifat adil, tidak zalim kepada orang, tidak khianat kepada orang dalam hidup bersosialisasi dalam masyarakat kita. Itulah di antaranya dalam konsep kita, dalam pendidikan kita telah mengajarkan kepada generasi muda, khususnya pelajar-pelajar dan juga kepada mahasiswa-mahasiswa kita. Ya, Alhamdulillah. Saya suka sebenarnya cara mungkin doktor menyampaikan, memang ada semangat ya. Betul. Walau saja esok pun sesuai dengan aura kita ni pada ketika ini ya. Ya. Alhamdulillah. Jadi bagaimana Melayu Islam Beraja ni mewujudkan generasi muda bermoral dan beretika ni, doktor? Ya, terima kasih. Perkara ini juga kita harus melihat kepada titah ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hasnabul Bolkiah, itu pada 23 September 2004, yaitu di antara titah baginda ialah jati diri pelajar bukan sahaja setakat rajin belajar, tetapi juga mesti memiliki nilai-nilai ketahanan yang kuat sehingga dengannya kita tidak mudah dihanyutkan oleh sebarang arus budaya yang tidak baik. Itu di antara titah ke bawah Yang Maha Mulia. Nah, berkaitan dengan konteks ini kita akan melihat MIB itu telah disalurkan melalui pendidikan, bukan sahaja untuk melengkapkan kepada generasi kita muda, malah juga kepada semua sekali, yaitu dalam bidang ilmu pengetahuan. Kerana apa? Kita akan melihat. Kerana ia ingin mewujudkan, menjadikan orang Brunei itu, yaitu satu, mempunyai nilai budi pekerti. Yang kedua, mempunyai moral yang tinggi, akhlak yang tinggi. Ketiga, ia beriman, taat kepada pemimpin dan pemerintahnya, insya-Allah. Taat kepada raja dan sultannya, insya-Allah. Jadi dalam hal ini kita melihat generasi muda khususnya, yaitu para pelajar dan mahasiswa yang akan tamat di pengajian tinggi, insya-Allah mereka akan berupaya untuk memikul tanggungjawab ini sebagai pemimpin dan tonggak kepada negara kita selaku pemimpin nanti, insya-Allah, di mana mereka akan dapat menjalankan tugas dan tanggungjawab ini dalam kehidupan berkeluarga, bermasyarakat dan juga dalam bernegara. Nah, dalam konteks ini kita akan melihat dalam konteksnya itu dalam asas pendidikan, dalam komponen Melayu, Islam dan Beraja ini, insya-Allah asasnya ialah pertama dalam Melayu ialah perlu mengukuhkan bahasa Melayu, yaitu bahasa resmi di negara kita ni, di negara Brunei Darussalam yang termaktub dalam Perlembagaan kita ni 1959. Ya. Yang kedua ialah mengamalkan nilai-nilai budaya Melayu dengan mempraktikkan adat resam, adat istiadat yang tidak bertentangan dengan ajaran-ajaran Islam. Ketiga, pengukuhan terhadap nilai-nilai Melayu yang terpuji dan mulia di sisi masyarakat dan di negara kita ini khususnya, yaitu mewujudkan generasi muda ini, yaitu para pelajar dan juga mahasiswa ini bermoral dan beretika dengan tingkah laku yang bersopan dan berbudi bahasa yang mulia. Alhamdulillah Alhamdulillah di atas penjelasannya. Nampaknya masa tidak mencukupi ya, Tuan Doktor ya. Untuk meneruskan lagi, insyaAllah ada kesempatan lain. Kita akan bersama lagi berkongsian dalam perkongsian ilmu ini ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah berjumpa lagi.